Ebunge ya Nyaribari Chache gotoka ase ekaunti ya Kisii bagenderere kogokera okoinyorwa negati y'abarai babo ase okobagachera ebibanda ebiabakonyire ase boniga ase okoenekia buna nkoigama bare chingaki echiga embura enyinge egenderete koenekiwa. Nigo bagendereire korwa okoboria gochia ase abarai bande koenekia buna nkogenderera bare gwesokia na kobagachera ebibanda ebio ase obonge bachie konyara koba bakobitumeka chingaki echiga bare nokogania. Omorikito Pethuel Machini nere ogotoigorera emesa y'amayia korwa ensoko ensa eyemo ase enchera y'oboikeranu. Chingaki echi embura enyinge egenderete koenekiwa ase chinsemo aa ime y'ense ya Kenya. Gotwara tore challenges buna bono iga, buna bono iga embura egotuga, ntobwati nonye na ase tokoigama, ekero tokonyara gotara na mwafuri kera lakini nete ekero ase ora okorara ature nonye na embura erakanyeke ake, mwafuri bwa epikipiki togotaka mbura enyinge ogotaka embura ere enyerere, so ntotagete atleast ase tokorara atimokere tomanye konyora tomanye goansa koimokia chicustomer. Nigo bono egati y'aboonchoreria naboigo abarundia chipigipigi korwa chisteji ao ime y'ebunge ya Nyaribari Church besokirie na komoakera mbuya mono omosike Joel Okengo Nyambane ase okobaroseria ebibanda ebi biabakonyire mono koigama chingaki echiga. Okengo Nyambane, buna mbuya mono ase eng'encho atokonyete gotwagachera ekebanda, twaberire iga iga emiaka emenge goetania emiaka zaidi ya sarasini, lakini ntwanya konyora mwesimiwa ogotwagacha kebanda. Omwesi omwesimiwa oito Okengo, twakoire ebako na esiko ase eng'encho gwakorire aya onsi, naende gwaorokirie obwanchani bwao buya gocha ase mwanyabanto. Bono iga eri bono iga ekebanda eke ngetokonyete ase eng'encho ya okoigama, na amang'ana amange ase eng'encho togoikaransa ororo twaikaransa amo, nonya na ekero ecustomer yaito yachire yatosanga tore amo. Na ensemo ya ekebanda gia Okeng'o Nyambane kiagachire enchera ekogenda Onyachae. Etokoiraneria omweshimiwa Okeng'o mbuya mono ase ogotoroseria ekebanda egekogera ngetokonyete ekero embura egotwa gose omobaso ore omororo. Ekebanda egetang'ani eke kere korwa moino iga ase eside eye yane ya okoboko gwa okorio, twaroseretigwe na ecounty, na eke kende korwa korwa moino iga iga twaroseretigwe na omweshimiwa okorokwa Okeng'o Joel Nyambane, bono intwe okogania gwaito tware kogania, tokobairaneria mbuya mono ase egasi eywo bakorete, bono tware gosaba, bache bakerigereria naro inse, ase nigo gesaregete, babeke omworomu, gose gekorogerwa. Nario ekero togotenenia chipigipigi chitenene buya. Gosanga n'Ensoko TV, mogaso rero nigo baereirwe obuya banya koba bakonyora ase ebibanda ebio, ase nonya nabo baichaneire nigo bire ebike bitari kobaisana, na koboria abarai aa okobwaterana erio kobakonya komenta ebibanda ebio na korosia chitaya naboigo chipara ase ensemo eyio. Konya, esedi buna ere iga nonya okeng'o otokonyete, omobere okorwa iga aria, ya embura yatotwera gocha iga iga. Igo bono ntoganeti nere atosire, omonto omong'ao atosire. Ekebanda rende tomente nonya ebibanda binde korwa abwo, omobere totoita. Chipara chiaito moroche mogoikera omo MP Saidi Chanda nere momotebie gochia maate akore rende, nari tokonyora rende emegongo ntokobuneka. Twakire mbuya mono mwaikire aiga, ase okeng'aa atokonyete agatoikeria, rora ekebanda eke ngetakeire koumorerwa onye mobwate monto onde bwensi obwate obokonyi, atokonye, ekebanda eke kementwe ake iga nonya gochia moino aria iga, nonya ne chipara buna mwarure korwa abwo moroche iga emegongo ntoiyo. Mokonyora ribaga riende omwanasiasa mwabakwana batoroserie epaara eyio buya iga, eh rende epaara erorokane buya iga tari ase obobe, ekebanda eke mwakerigereiri, okeng'era ntomwagete mbuya mono atorosereti, lakini onde nere oraganie kobeka okoboko oro, ribaga ntobwate rinene, naende okoumorerwa inse amo moisa korigereria buya iga, netakeire ekoumorwa. Ecounty na omweshimiwa buna oyo oete egepanda iga aria nigo akonyara, nabo acha gocha atobegete haki antware challenge ase ekero togoika abang'ina bakonyora ne chire botuko, igo goaka buna estage eria abarogi iga aria bafamia ororo, niba buna bagwete gochia ase eng'encho oburabu taiyo, bafamia ororo ba babaataki babaura chibesa. So mochie morigie enchera eyio motoe egepanda ekemo eside eria ya Rwanyabito, na eside ya ya Nyabutaka aye mobegete aye ororo at least ekero naende mo egepande ekemo kerosie kerokane kobe egepande kia abanto bare baba satisfied. Chingaki echi echio nigo baborire omosike Joeli Okeng'o Nyambane kobaika ang'e. Naboigo koeneki ng'a chipambu nkobekwa chire ase chipaara erio gotanga emebasokano aa ekoenekigwa chingaki echi iga chi'embura. Naende ogenderere nomoyo oyio oyio, teba nintwe twegokonya tonyachae iga iga. Okonye nabanto baito chinkonkonya chi'ense, na barabwo babwate okogania gw'ogokonywa, na barabwo bakonye. Naende nkogania tore gwatoika ang'e, egere twakoa amagani aito. Na ebirengererio biaito bionsi gwabimanya, erinde gwatokorera ayio onsi. Bono tokogosaba ng'a otobekere inse aa ase are amaraba otobekere igo otosimenteri egere nari tokonywa gosibia ntoriegwa chi chinde amagoro. Igo twatebire ng'a mbuya mono sana ase ogotwagachera, naende karibu kwaratotarera. Koripoteria Ensoko TV korwa ase ebunge ya Nyaribari Church ekaunti ya Kisii, Inche Pethuel Machin.